Wacit i tung lobo me Kenya ma kombeddi lok tiyo matek tutwal i gin pa muno ma kilwongo ni social media ni Twitter. Ladit Muhoozi Kainerugaba ma en bene tye wod pa ladit lobo ocwalo lok matek tutwal i Twitter pat. Gini ma ka ocako acaka an ange lok tuko cwalo En pe romo tero cabit aryo mony en karacel ki mony me Uganda me taking over Nairobi. Pat, in macalo lapok lok angeya, ma ineno gin eni obino i Twitter, tammi nongo tye nining? An ki i tamma na aneno wai eni lok tuko, wai just a joke. Kombeddi lokke dong odoko teko ma ladit lobo kikome ocwalo apology ne pien Kenya ni dong gitye ka peny ni ngo ma dong tye ka timme. Aneno Twitter runs pa Kenyans ma gucako responding ma gukeco adada itye ki neno ni emotional ngo. Ki bene dong kombeddi ambassador me ngo me Uganda to Kenya gubedo kacelo ki Ministry of Foreign Affairs ka kati ka maleng ni lok mo keken ma regards diplomatic affairs pe kicwalo i gin pa muno me Twitter ni bedo a very formal communication. So lok me gin pa muno me Twitter ni tye lego ni kicao. Me acel gin amito gami i lok eno ni dano wa oneno calo gin tuko. I Twitter lurem the friends of Muhoozi gucoyo owaco ni en obedo mere gin tuko. Lutino ka tye ka tuko itelo tyen lawote ineno kit atye kwede ni otelo tyen lawote ka neno kit atye kwede. Ento jo ma ngeyo kuku kuku me lweny onyo war mongering giwaco ni that is not a, a, a simple thing. Yeah, you can't play around with such Guwaco ni that is a disturbing tweet. Now tweet ma nyero ma Muhoozi obolo ni rom aroma ki tweet ma anywali me Uganda mo keken romo bolone i kom Uganda. Ento amito wacci ni Emma, ka nongo bed ngat ma ceng jwi en aye obol tweet eno ni. No kibi charging him for treason. Treason. Drone obu yinyi kone kanne wa alero calo an ma tye wa pa min yai ni. Kibi oro drone obu cito wa kunu. Pien pat lokke ka iwaci calo itye wacone ki leb Acholi eni pe romo bedo wa it doesn't bring pe pek tutwal. Ento ka iporo ki leb ma en otiyo kwede ni it will not it will take me and my army not more than 2 weeks to capture Nairobi. Meno ki leb Acholi wadwoko ni an ki lumonya pe romo tikowa cabit aryo keken ni wagoyo te Nairobi waketo. Wutye ki plan me goyo te Nairobi? Nyo kong tye cakke ki kwene oa ki kwene? Lok ocakke ki kwene? Ngo muweko iloko kumeno? Nairobi otimo ngo? Lokke dwong. Ento koni bene mo tye lokke koni kicwalo drone ka gamowa ni wan odoko te lokke wan otimo ngo? Gin oweko awacci ni wawek lok pa generals i cing generals. Kita gin gucikowa kwede ni. Ento gin ma amito pwoyo ni Emma, me acel ambassador, ambassador maryek pe kato ka cwako ogwang nyo icwako gweno. Me acel kicako ngeyo ni peko tye kwe, watimo ngo? Lurem no tye do, wat no tye do. En oweko they went ahead and said let's work for a shared value, mutual relationship, peaceful coexistence and respect for our country. Of course, Pat, lok mukene ma mito wiwa pe owil aye ni ladit lobo kikome otuki cwalo communication ma tye kwayo kica. We are very sorry, we are very sorry, we are very sorry. Owaco ka maleng ma tye waco ni the bilateral relations meno wat ma tye i kin lobo me Uganda ki Kenya pire tek tutwal ma lok me gin pa muno ni pe romo balone. Meno lok ma ladit lobo ocwalo. Ki bene he went ahead me promoting wode. Kombeddi ma waloko ni ladit Muhoozi Kainerugaba tye general lo ma waloko pe dong tye commander of land forces. En oweko awaco ni lok a general odong i cing general. Ento Emma lok ada bene ber kadi ka ni kibigama i kona wer nyo ingo gini. Me acel ngat obolo tweet pi ngat ni tye ki two wic. Ngat aniang. Me aryo pe obolo tweet onyo ome onyo nongo wiye owilo. Me adek obolo tweet ma tye very sensitive ma loko lok kom lweny ki kita giromo loyo kwede gamente me Kenya. Me adek nyo me angwen ka ma i cawa ma en obolo iye ni ki dong ngo ma wan wangeyo i Twitter. If it was a mistaken tweet no kiromo deleting o wa kombeddi mo aloko ni that tweet tye malo. What does it signify? Ma nyutti. All dano weng ma tye ka neno ne tweet eno ni i nino mo bibedo gin mo ma kibinyuto ne iwaci nino ma kuman ngadi ma kuman owaco gin ma kuman. Wai loko i cawa me nipo. Raising gin ma kilwongo ni eyebrows mono dano wi lobo weng kome nongo wangi tye akema Pe pe wan keken pat kombeddi media houses weng i lobo pa muno ko kwe kwe weng ka ineno lawor from lawor wa tin eni weng the spotlight is on Uganda.